Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Najmuddin Family. Sekarang adalah Napak Tilas 2014 di 2020. Mari kita boomingkan batu akik di 2020. Corona C19 sudah sirna, kita boomingkan batu di Majalengka dan di dunia. Di depan saya ada rencana. Ini ada virus putih ya. Hari ini saya akan gosok. Virus putih ini saya dapat dari Malang, Jawa Timur. Asal batu ini adalah virus putih dari Sulawesi. Nah, kita akan pasangkan ke sini ya, berpasangan dengan yang ini, satu model. Seperti biasa, kita akan gosok di Kang Aji, Teluk Jambe. Nah, selanjutnya batu yang kedua, ini batu pancawarna Garut ya, baca pancawarna Garut. Kita akan pasangkan juga ke sini, Ini klasikan. Oke, mari kita lanjut. Selanjutnya di perjalanan menuju Kang Aji, Teluk Jambe Kabupaten. Recommended tukang batu, tukang poles terbaik di Kabupaten Majalengka. Lupa batu bawa sama masker ya. Lanjut kita. Karena kadi itu lalu kakak toko. Yuk. Ya bro, sekarang kita akan titipin batu akik ke Kang Aji ya. Ya, sekarang kita akan menuju ke tukang batu akiknya ya. Ganggangnya, ganggang kecil. Saya disuruh sama ayah saya untuk moles batu akik. Suruh ayah saya. Soalnya kita mau pergi ke Cirebon, titip dulu. Ntar tinggal jadi. Ini rumahnya Kang Aji. Ya, ini dia yang batu yang mau dipoles, yang mau dijadiin. Ini pancawarna Garut, ini virus Sulawesi. Tadi pasang dua ini. Kita lagi nunggu Kang Ajinya. Ini bersama Bapak. Nah bro, sekarang saya sudah bersama Kang Aji. Say hi Kang. Ini pengrajin batu akik ternama di Majalengka ya. Yang mau ke Kang Aji boleh kesini aja di Kadipaten di Teluk Jambe ya Kang. Ini mau ngejadiin di sini sama Kang Aji, ntar urusin. Kang, ini teh mau ditinggal dulu, mau ke Cirebon. Ntar jadinya kira-kira jam berapa Kang? Jam berapa? 10-an lah. Jam 11. Jam 11. Sekarang jam berapa sekarang? Jam 9 ya? 9. Yaudah Kang, ditinggal dulu ya. Yuk. Ayo Bang. Yuk. Oke,
sekarang kita review hasil buatan batu akik yang kemarin saya buat. Saya titipkan ke anak saya, berhubung anak saya sudah tahu tempatnya, dia buat sendiri, napak tilas. Mari kita boomingkan batu akik di 2020. Bebas virus corona, booming batu akik. Kita review ya hasilnya ya. Nah, ini batu yang kemarin. Ini batu pancawarna Garut ya. Dan ada lagi 2 batu. Nah, ini hasilnya. Ternyata hasilnya biasa-biasa saja. Dan yang fenomenal, hasil dari batu pirus Sulawesi, batu pirus putih asli Indonesia. Ini batu ini bahannya saya dapat dari Kota Malang. Nah, dapat oleh ini saya dapat 2. Saya buat 2, ternyata hasilnya sangat memuaskan dan ada recommended pesanan istri saya ini pingin dibuatkan menjadi liontin. Next berikutnya saya akan buat liontin buat istri saya. Untuk virus putih oke. Untuk pancawarna Garut, untuk teman-teman harus lebih hati-hati karena Garut itu yang berkualitas pasti mahal ya. Kita lihat senterannya ya. Ini tidak tembus tuh ya, Garut. Ini juga tidak tembus ya. Makanya saya pasangkan di ikatan yang klasikan yang murahan ya. Kalau ini menggunakan titanium. Oke tuh, tembusnya sedikit bagus. Bagus lah, bagus. Oke, bagus. Jadi untuk batu kalau masih berbentuk begini belum ada harganya. Tapi kalau sudah berbentuk begini untuk batu bisa berkali lipat harganya. Oke? Edisi napak tilas oleh turunan Najmuddin pembuatan batu akik saya akhiri sampai di sini. Saya akhiri wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.